sakpai ka jagao jeng mo hapung tino jeng kaithanai ko lama norok nugui tongkhana ani bwskango o lama tino jeng kawoi mo kuchuk sakao kuchuk sai pano se kuchuk tai o kuchuko se o mutai aro tongo jeng thangnai tabo nainai phunungnai norok no nai tongdi soya kari omang Sagare baba hima tongkha. Oma, saya trika. Ang dina first time. Ang mo kaya masih mau payah aku. Mo hana Kusuk oma. busuk kusuk mana di. O hasuk. O rangsak ha. O tripura ha. Busuk si cugui tong. Busuk si nai tugui tong. Oro si. Ya goromani. Was namjak. Tai. Ya kelam tanjak. O hasungni lama o phaibedi basadi nai phaidi norok bo mo hai o jorani tong jorani o mangpli rong no busuk se nai thok nai beya sawi sabaya o tipra hani kothma rong no Tisak thani tik thar khogi nini aku sujana tisak thani tik thar khogi nini busuk kusuk mana di o hasuk o rangsak ha o tripura ha busuk si cugui tong busuk se nai tugui tong oro se ya goromani was namjak tai ya kelam tanjak o hasukni lama o phaibedi basadi nai phaidi norok bo mo hai o jorani tong jorani o mangpli rong no busuk se nai thok nai beya sawi sabaya o tipra hani kothma rong no sagare baba hima tongkha Oma, saya trika. Ang dina first time. Ang mo kaya masih mau payah aku. mo hana Kusuk oma. Rangsang ni wai rupai ni bodong bai nono kabai lob kirsonga oh rangsang ni wai rupai ni bodong bai nono kabai lob kirsonga nono kabai lob kirsonga busuk hajalo nengle hijatang kha busuk hajalo nengle hijatang kha asri makhna ya dena ha asri makhna ya dena amanu asuri makhna ya dena
sering makanya